Bon nochi, bon nochi. Felis dia di Betico y bendicion pa tur rumannan cu ta online y esnan cu ta yegando online. Dios bendiciona bo ricamente. Nos ta sigui normal, cu of sin dia di fiesta. Amen. Nos ta sigui pasobra nos ta riba un tarea, nos ta riba un mision, nos ta riba Ruta 21. Y Ruta 21 no conoce dia liber. Ruta 21 ta djis sigui bai, den nomber di Jesus. Bon nochi, bon nochi. Kon ta bayendo ku e ayuno di awa? Ta spera ku e ta bayendo bon, ku bo ta sintiendo bon, fortalesí. Abo hende a puntra mi kon mi ta sinti, paso e ta manera a duele of ta ki. Mi di ku I'm feeling really, really good. Really good. Ok, klaro, bo no ta bai hasi ku e loke afó. De echo, nos a dis keda kas awe rustig. Nos no bai yun kaminda, pasobra no ta kos pa bo bula aki bula aya. Amen. Pero e ta bon. Sinti mi bon, fuerte. Spera bo tambe ta sinti bon i fuerte. Bonochi na Francis, Lindsay, Mawak, ruman Alicia tambe, ruman Sandra, famia Frances kompleto, Linda, ruman Linda, ruman Griselda. Gloria na Dios. Segun rumannan ta subi online, nos ta sigui saluda. Rumannan, ayera nos a bai Seru Colorado y a tabata poderoso, hopi poderoso mes. Laga nos wak un video kinanan di e un parti di loke a pasa ayera nochi, of ayera meinta mas bien, pero ta skur si. E diepte mas diep den hel, unda ku a sali pa bo no bin bek. Bo ta laga tur e almanan los ku bo tin den kaptivito awor aki den nomber di Hesus. Tata, den nomber di Hesus, no tin nada lo ta imposibel pa bo. Tata, bo a vense kaba di krus di Kalvario. Krus bo a vense kaba riba tur droga, riba tur alkohòl, riba tur esunnan ku ta gamble, Tata, tur e spiritunan di gambling. Asina el a bai. Anto e bunita ta ku ora nos tabata einan, Dios a duna nos luna i solo pareu. Right? Tanten ku tabata medio skur ainda. Einan bo ta mira luna den background einanan. Anto ami wak unda e solo, ata e solo kinanan. Aha. I solo net ora nos tabata kabando ku e interseshon. Dus Dios tabata hopi bon ayera, tabata poderoso y nos ta contento cu esey. So otro siman nos ta sigui bay na un otro location, even pasa di e ayuno. Ok rumannan? Nos ta bay laga sa ki dia esey ta bay bira. Gloria na Dios. Ok, mi no ta mira tur ruman online, pero mi ke laga sa cu djabierne awor dies or nos ta bay sigui Ruta 21 na GSCC. Nos ta bai tin revival kuater, ok? Di mes en ta bai ta largu keda drumi ni nada di eseinan, pero e ta ya, e Spiritu di Dios ta disidí. Nos ta wak hoy anochi i ta bai. Alright, pero en todo kaso dies or di anochi nos ta bai ta na kas di Dios ayanan na GSCC i nos ta bai tin revival Kuater, den e nòmber di Hesus. Dus einan nos ta bai adorá Señor, nos ta bai hasi orashon, nos ta bai ministrá, bini pa bo wòrdu ministrá, ok. Einan nos ta bai konfia Dios pa milagernan, señalnan i maravianan, gloria na Dios. Nos ta bai release e unshon over di bo bida, ministrá na bo bida, ke tipo e kosnan ei. Nos ta bai tin un teaching tambe E anochi ei dus no keda sin bini. Alright, e ayuno ta serando kaba, el a bai asina lihe, nos tin ku hasi e revival aki paso nos sa kon importante e ta, nos sa su impakto ke tabata tin. Dus e ta hopi importante rumannan pa nos bini huntu e djabièrnè, ok. Esaki ta algu spontaneo, anke pastor a bin ta anunsi'é bisando si stand by pa un revival i Awor aki nan nos ta bai hasiel. Nos ta bai tin un komo tema tambe, so nos ta bai lanta un college, un prayer college. Pastor Kwamina a share ku nos algu hopi poderoso i nos ta bai forma parti di dje. I i den e direkshon ku nos ta bayendo aki nan, nos tin ku lanta e prayer college aki. Anto nos ta bai kuminsá ku e tema di upper room. Ok, den e upper room, ora e disípulonan a bai warda ariba e Spiritu Santu su dramamentu, eidennan kosnan poderoso a tuma lugá. Anto nos ta bai duna inisio, nos ta bai pone e fundeshi di e upper room ministry aki. Amen. Dus, no perdele, ta bai ta poderoso. Descansá, bini pa nos ta fresco y ban concentrá haci loke Dios a yama nos pa haci den e cas di Dios. Ok, dus Revival 4 e ora ta bai bira mañan anochi dies or, djabierne, dies or di anochi. Alright, bin comfortabel y bini pa nos bai guera, trabou tin. Alright, nos ta bai tin un movie night tambe, manera mi a bin ta bisa. Tanten welcome esan cu ta online. Tag un hende, yama un hende, molestia un hende pa nan subi. Um, mi ta comprende awe ta dia di Betico, pero den momentonan cu nos tin un tarea manera Ruta 21, nos tin cu sa con maneha e cosnan aki. Nos tin un movie night, e ta bay ta On a Wing and a Prayer, pelicula aki ta tremendo. E ta evangelistico tambe cu un testimonio den dje, dus nos ta bay pasa esaki dia dos di februari, dus djabierne aki un siman, ok. Entrada ta bay ta den forma di combo, dus e ora bo por cumpra un combo sea di popcorn cu coy bebe of di hot dog popcorn ku e bebe òf un burger, un french fries i un ku e bebe. Esei ta e formanan di entrada ku ta bai tin na GSCC pa su movie night, alright? Trese un hende ku no konosé Kristu. Kumpra karchi, rumannan. Mi a wak un ruman kumpra diesinku karchi. Tabata p'e a bai invitá hendenan pa nan bini. Amen. Asina nos ta manehá e kosnan aki. Right? Tante nos ta lanta fondo pa nos yuda e e camp Matthew ku nos ta bai tin e aña aki. Tene na kuenta tambe ku djadumingu awor nos ta bai tin Elis Zambrano, Dòkter Elis Zambrano meinta. Ayera tabata poderoso, ta tin un enseñansa hopi poderoso den e kas di Dios ayera. E ta bai tei meinta dia djadumingu awor 28, anto anochi boso sirbidó mes lo ta bezig ku e palabra. Nos ta bai sigui ku Disipulado tres pa kabi splika e aña aki kon e ta bai ta, pero tambe nos ta bai tin Santa Sena, ya. E chèns ta ku nos ta bai hasi Santa Sena tambe den e revival, e tempu di revival. Dus e ora stand by pa esei tambe. En todo kaso, rumannan, e ta bai ta un tempu hopi hopi bon i nos ta sera e ayuno. Como ta bisa? Merdia dia 28, ok? Merdia sereno ke men bo ta bai compra sate ku batata mesora. Vooral si bo tabata riba awa, bo tin bai poko poko sali poko poko di bo ayuno. Kuminsa ku sopi, sali poko poko di e ayuno. Si no e por schok bo i hasi bo hopi hopi malo, alright? Dus nos ta bai poko poko ku sabiduria for di e ayuno tremendo aki ku nos tabata tin. Rumannan, nos ta bai kuminsá awe nochi di bia. Gloria na Dios, Adeline. Mi kier a share ku boso algu ku ta hopi, hopi importante i ku nos tin ku hasiele i awor te ainda, awor ainda ku nos ta riba ayuno, ok? Mi bek e koki un poko. I e ta kon nos ta Ungi nos hogarnan ku zeta. Alright? Na mi zeta stem un poko. Kon nos ta zeta of kon nos ta ungi nos hogar ku zeta. Alright? Um, aki na mi ta bai duna algun kosnan i mi ta kere ke ta hopi importante pa kada kreyente di su hogar ungi su hogar. Ok, nos ta bibando den un tempu ku hopi dje kosnan ke a wòrdu lubidá. Trobe aña aki di loke ta disipulado, e ta inkluí tur e kosnan aki. Un bon disípulo ta okupá ku tur e kosnan aki. Alright, dus p'esei mi ta trese esaki i e ta hopi importante pa nos hasi esaki i den un forma huntu i vooral den e temporada aki. Alright, dus laga nos kuminsá. E promé kos ku mi ta sugerí bo persona pa hasi na bo hogar ta lesa Salmo 91 kompleto. Ok, bo ta prepará bo mes, bo tin bo zeta di unshon, bo ta lesa Salmo 91 kompleto. I bo ta deklará, dekretá i anunsiá esaki over di hogar promé ku bo kuminsá ungi bo hogar. Despues bo ta ungi bo hogar poniendo e zeta, aplikando e e zeta di unshon ariba tur e kozeinnan di bo hogar, e flur, pero tambe e bentananan di bo hogar, asta e bentana di baño. Right? Ungi tur e partinan aki di bo hogar. Ya, anto ta importante pa bo komprondé ku e zeta di unshon ta representá e sanger di Kristu i e presensia i e poder di e Spiritu Santu. Esei e ta simbolisá, esei e ta representá. E ta un símbolo di bo fe den Dios i Dios su abilidat pa limpia i Hasi e kosnan di bo kas santu, òf henter bo hogar santu. Amen. I kòrda ku e poder no ta den e zeta di unshon, pero e poder ta bini for di Dios. Hopi importante pa kòrda esei. Paso si bo no ta un yu di Dios i bo no ta apliká bo fe den e kosnan di Dios, e zeta ei ta dis un zeta. Pero pa motibu di bo fe den Dios, right, e zeta aki di unshon ta haña un nifikado, e ta haña un propósito, e ta simbolisá algu i e ta traha konforme e Palabra di Dios. Amen? Dus semper bo san por reverse e video aki despues ku nos ser'ele pa bo wak e instrukshonnan pa bo ungi bo ogar. Alright? Um, segun bo ta bai ta ungi e diferente portanan nan kozijn, flur, ya, i, i bentananan, e ta importante pa bo ora na Dios pa e yena bo hogar ku e Spiritu Santu. Alright? Hopi, hopi importante. Bo ta ora pa Dios yena bo hogar ku su spiritu santu i ku tur kos ku pasa den bo hogar pasa konforme e Palabra di Dios. Salmo 127 ta bisa, Unless Dios ta inanan den loke bo ta hasiendo, tur kos ku bo lo bai a hasi, unless Dios ta inanan, ta en bano. Ta completamente en bano. Dus e ta hopi importante pa bo ora i declara, decreta i proclama cu tur loke ta pasa den hogarinan ta pasa conforme e Palabra di Dios. E idea di uncion, ya, ta cu Dios ta bira e situacion di bo hogar rond i establece un tera santo eidennan. Right? Nos ta declara cu bo hogar ta un tera santo. Esey abo ta bay haci. Alright? Den nomber di Hesus. Anto djei bo ta e unshon pues ta seya e enemigu i tenele afó. Ya. I e ta seya tambe tur su obranan ke ta purba tira ariba bo. Anto bo tin ku ora kontra di dje, bo tin ku marele den e nomber di Hesus pa nan no drenta i claim partinan di bo hogar ku ta yená ya ku ku e Spiritu Santu di Dios. Alright? Dus bo mester ta alerto na tur momento. Orashon ta poderoso nos a wak. E orashon di e husto ta poderoso i e ta logra hopi. Esaki ta konta pa esaki tambe. Dus ora enemigo purba drenta dor di opreshon Ya, bo ta sintiele, ya, bo ta kòrdele ku e no por kròs e liña òf e marka di e sanger di Kristu. Ta p'esei bo ta ungi e hogar. Ya, e no por krusa e liña ei. Ya, i e tin ku pasa over. E no por krusa e liñanan ku bo a marka ku e zeta di unshon. Asina simple ta. Amen. Ora nos wak Éksodos 12, Señor a instruí e pueblo di Israel pa nan a Apliká e sanger di e animal over di e portanan, ya, òf riba e portanan. I nos ta bai wak Éksodos 12, ban wak 13 promé, a wak aki nan un rato asina, 13, ya, dus e marka pues, highlight e. Aki ta bisa kina e sanger ta sirbi pa indiká boso kasnan, pa marka boso kasnan. Dus e zeta di unshon ta representá sanger, den e kaso aki sanger di Kristu, I bo ta marka bo hogar, bo ta marka bo teritorio den nòmber di Hesus. Dus, e e e unshon aki, e zeta di unshon aki ta sirbi pa marka bo kas. Ya. Asina ora Beibel ta bisa, Mi kastigá Egipto ku morto, ningun di boso lo no muri, pasobra mi ta weta e sanger i pasa boso kas bai. Dus e e ban wak bintitres di bia. Dus ora bo kas ta marká, por ehèmpel, ora e spiritu de la muerte bini, e tin ku pasa over. Hesu, a pasa bai aki. Laga nan! Ya, ora e pasa over, e ta bisa, Laga nan, paso nan ta marká. Pasobra Señor ta pasa kastigá den den Egipto, pero e ora e weta un kozijn di porta huntá ku sanger, e ta pas'é bai. E ta pas'é bai, e no ta laga esun ku ta destruí drenta boso kas. Ya, esaki ta te spiritu, e angel di morto, i ora e mira e sanger di Cristo ta pasa over. Den e nomber di Cristo Jesus. Dus bosan ta wak kon importante e kos ki ta. Hopi hopi importante. Dus, kòrda hasi esaki pa bo gar. Ya? Dus kada bes ku bo sinti e opreshon dje enemigu, kòrd'ele ku e ta traspasando. E ta traspasando e marka i e tin ku hala atras i bai afó di e marka ku aba marka den e nòmber di Hesus. E tin ku laga bo propiedat lòs den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Dus esaki ta instrukshonnan simpel, leve, pa bo por ungi bo kas, marka bo kas, kubrié ku e sanger di Kristu, mark'é ku e sanger di Kristu, ya, i e ta un símbolo di Dios su poder i su abilidat pa protegé bo, ya, pa tene enemigu afó, pa para kontra di tur opreshon riba bo i esnan di bo hogar, den e nòmber di Kristu Hesus. I bo ta bai ripará, ora, komo husto, komo un disípulo manera mester ta, bo hasi esaki, bo ta bai mira a kambio pas den bo hogar, presensia di Dios den bo hogar. Asta esnan ku no ta kreyente ta bai sinti e pas aki. I no spanta ku nan bira bisa bo, Mi ke bai iglesia. Ya, ku kosnan asina. Right? Kosnan kinan ta hopi, hopi importante. Sanashon, liberashon. Esto ku otro palabra, ful e dinámika di bo hogar, ya, ful e funshonamentu di bo hogar ta bai kambia. Milager, señalnan i maravianan lo bira e kaso. I temor na Dios. De repente un temor na Dios ta kai over di esnan den e hogar ei. Amen? Hopi, hopi importante, rumannan. Dus, un bia mas, laga nos ripití e pasonan. A nos bai bek. Purá. Dus, kon pa ungi mi hogar ku zeta di unshon? Ya. Mi a splika e representashon di e zeta di unshon. Bo por reverse e video aki despues ku nos poste online. Anto eri bo ta ungi tur porta, tur bentana i flur di bo hogar. Ya, saki ta seya enemigu i su obra pa keda afó, pa sali afó di bo hogar. I e no por krusa e marka. Nos a wak e bersíkulonan pa ku esaki. Amen. I djeinan ta bini un momentu di orashon i deklarashon pa bo protekshon i pa bo seguridat den bo hogar spiritualmente. I a kambio ta bini e ora ei Pas, presencia di Dios, sanacion, liberacion, full e dinamica di bo hogar, henter e ambiente di bo hogar ta cambia, milager y señalnan y maravianan ta bay bira gewoon normal den bo hogar, ya, y di mes e temor na Dios, amen, pa bo y bo hogar, no keda sin haci esaki, rumannan, den e nomber di Cristo Jesus. Tata, mi ta gradici bo y mi ta release bo yunan, mi Señor, pa e tarea aki, Señor Djis, laga nan komprondé ku esaki ta tarea pa unu ku ta kana bon ariba e kamindanan di Dios. Den e nòmber di Kristu Hesus. Tata, den nòmber di Hesus, pa nan no bai kana den piká i bai purba hasi esaki i reta e enemigu i haña nan manera e yunan di Skefas. Tata, den e nòmber di Hesus, yuda bo yunan, bendishoná bo yunan den e tarea aki, i laga nan mira Bo poder, Señor Dios, manifestá su mes den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn, rumannan. Gloria i gloria na Su santu nòmber. Danki na Dios. Danki pa Bo poder over di Bo yunan, Señor. Tata, empoderá nan pa e tarea aki den e nòmber di Hesus. Danki na Señor. Gloria na Dios. Alright? Bueno, nos ta sigui, pasobra nos a bisa awe riba Dia di Betico, e enfoke ta Aruba. Anto nos ta bai pues bai wak algun nuggetsnan importante, algun perlanan importante for di e Palabra di Dios i di bia for di e enseñansa aki chikitu nos ta bai ora pa Aruba mesora kontra di e kosnan aki ku Señor a mustra mi awe. Den e nòmber di Hesus. Danki na Señor. Nos por wak for di e Palabra di Dios ku tin hopi armanan spiritual di guera spiritual. Alright? Ayuno i orashon ta un di nan. Esei mes mi ta trese esaki awe, un dia promé ku nos avivamentu mañan na iglesia, avivamentu kuater, dies or di anochi bai ariba. Alright? Anto nos tin ku probechá e momento aki pa usa e arma spiritual aki den nos guera spiritual apropiadamente. Mi ke mustra boso kiko Hesus a bisa su disípulonan akinanan den Mateo diesshete, versíkulo binti i 21. Na mi kita e highlight akinan i na mi pone akinan i akinan. Hesus a kontestá nan, Pasobra boso ta hende di poko fe. Mi ta sigurá boso, si boso fe tabata ta mes chikitu ku un pipita di mòster, boso lo a bisa e seru ei, Kita bai for di aki i bai aya, i e seru lo hasié tambe. Nada no ta imposibel pa boso. Ya, aki nan den 21 wak kiko ta bisa? No ta solamente orashon i ayuno ta saka e sorto di spiritu aki for di hende. Right? E sorto di spiritu aki. Nos ta bai deal un ratu ku e sorto di spiritu aki ku versíkulo 21 ta papia di dje. Amen? Um, dikon? Pasobra e sorto di spiritunan aki por ta ku nan ta mas fuerte. Ya? Por ta nan ta mas fuerte, òf mihó bisa nan ta mas kabesura, stubborn. Alright? I nan ta hopi um, defiant, dus nan ta desafiante. Right? Nan ta gewoon reta bo den bo kara, anto bo ta un yu di Dios, yen di unshon di Dios. Right? Dus nan ta Poko demoñonan difísil pa move. Alright? Dus, e e rason por ta vários, mi ta dis menshoná pakiko e sorto di spiritunan aki ta rekerí orashon i ayuno. Orashon riba su mes ta poderoso i ta logra hopi ora e husto ta siele. Alright? E a ta un arma spiritual pa guera spiritual riba su mes. Pero akinan Hesus ta bisa su disípulonan, Pa e sorto di spiritunan aki e ta rekerí no solamente orashon, pero ayuno huntu kuné. Amen. E por ta ku abo ta e generashon kaminda bo generashonnan promé tabata ta, laga nos bisa, raisnan profundo di spiritunan ku a haña bisa un fortalesa pa establesé ku ta duru i difísil òf bisa kabesura pa kita fe lugá. Anto Hesus ta bisa típikonan kinan ta rekerí ayuno i orashon. Alright? Awor e tipo di spiritunan aki por ta spiritunan religioso. Spiritunan di lust, spiritunan di adikshon, spiritunan, bo san te o san ta drumi? Spiritunan di amargura, di rabia, di pobresa, di enfermedat, di malesa, ke tipi kosnan aki. Ante kos ki por ta kanando for di generashonnan promé di bo famia i e ta oprimiendo bo den bo presente awe. Ante e tipo di spiritunan aki, no solamente pa nos, pero Aruba completo, nos ta bay reprende nan awor aki nanan. Gloria a Dios cu ta dia di Betico, pero nos ta hendenan spiritual, Nos ta yunan di Dios, nos ta diferente, nos ta biba diferente, nos tin un estilo di bida diferente y nos tin cu trata cu e cosnan cu ta expone Aruba na destruccion. Amen. Cu ora cu nos ta e e e e representantenan di husticia, nan ta wak bo. Nan ta wak bo. E representantenan di husticia, ya, Den e Palabra di Dios ta mustra esei. Dus nos ta den e kibra di un evento, ya? I evento ei no por bai ni bini pasobra tin un kibra einanan. Amen? Anto nos ta esnan ku ta intersedé den e kibra einanan. Amen? Den e nòmber di Hesus. Dus awenochi nos ta bin kontra e sorto di spiritu aki. Ya? Den nòmber di Hesus Tata, nos ta bai den un solo akuerdo awenochi, huntu, Señor Dios, i nos ta reprendé e spiritunan religioso aki, den e nòmber di Hesus, e demoñonan fuerte aki, e demoñonan aki deeply rooted, E demoñonan stubborn aki, den e nomber di Cristo Hesus, cu por ta ta bini di generacionnan, nos ta reprende nan for di e isla aki den e nomber di Hesus. Hesus a relocate e demoñonan cu tabata ta den un hende y manda nan den porco, y di porco nan a bay den awa y hoga, den nomber di Hesus. Bo no por mata un demoño, bo no por mata un spiritu, alright, pero el a worde relocated. Den nomber di Hesus, bo ta relocate bo mes for di Aruba y bo ta bay den e laman bruto ay afo den e nomber di Hesus. No pa zuid, pero pa nort. Caminda tin hopi lugar pa bo bay roam round ay abanda den e nomber di Hesus. Y mi ta ora den nomber di Hesus cu Señor lo reprende bo y cu bo lo no haña yun lugar di descanso den yun yu di Dios y den yun hende. Bo lo keda gewoon den e bashinanan. Den e nomber di Cristo Hesus, nos ta reprende spiritunan religioso aki for di Aruba completo, di pariba bin full pabou, den e nomber di Cristo Hesus. E spiritu religioso ki ta bandona Aruba, ta laga Aruba. Bo ta laga e almanan cautiva dor di e spiritunan religioso aki los. E cautiverio aki, e prison aki, ta habri i esnan oprimí, mará, wantá den e prizònnan aki ta bin afó den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus. Den e abismo profundo boso ta bai. Bosan ta relocate, bosan tin ku hala for di Aruba, move for di Aruba, bai pa nòrt di Aruba den e nòmber di Hesus. Den e laman bruto, den e profundidat, den e abismo, te abou na flur aya. Den e nomber di Hesus. Tata nos ta reprende e lust tambe over di Aruba. Spiritu di homosexualidad, spiritu di impuresa, inmoralidad, spiritu di um, parandeamento den e nomber di Hesus. Adulterio den e nomber di Hesus. Pornografia den e nomber di Hesus. Den e nomber di Hesus. Ta wòrdu reprendí den e nòmber di Kristu Hesus. Tur kos ku ta kai bou di lus ta bai den e nòmber di Kristu Hesus for di e lugá aki. Bosan tur tambe, bosan ta wòrdu relocated i mandá pa nòrt den e abismo profundo einanan den e nòmber di Kristu Hesus. Danki, Señor. Insesto, tur e kos akinan ku ta kai bou di lust. Tata, den e nomber di Hesus, pedofilia, tur, tur, abuso, tur ta bai, den e nomber di Hesus. Adiccionnan, mi Señor, adiccionnan na tur tipo di sustancia, adiccionnan na droga, tur tipo di droga, adiccion, Señor, na alcohol, na tur cos cu ta liquido cu ta adictivo, den e nomber di Hesus, tur cos cu ta adictivo, e telefon tambe, den e nomber di Hesus. Televishon tambe. Netflix, tur. Nos ta reprende spiritunan adiktivo aki for di Aruba den e nomber poderoso di Cristo Hesus. Adikshon na shopping, adikshon na gasta sin tin sen, adikshon na komementu, adikshon, tur tipo di adikshon ta bai. Tata, adikshon na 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 ekseso di di perfekshon den e nòmber di Hesus. Ekseso, adikshon na na keda pensa i wòri. Tur e tipo di adikshon akinan ta bai den nòmber di Kristu Hesus. Den nòmber di Kristu Hesus. Bosan pone boso puntonan, pasobra nos ta den un akuerdo. Bosan ta ora, mi ta ora, huntu Dios tin kanan den su skalchi di oro manda riba den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus. Señor, nos ta reprendé bitterness, amargura for di e pais aki. Amargura ku ta hiba na problemanan mental, enfermedat mental, den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus. Nos ta reprendé tur e kosnan aki. Nos ta reprendé tur e kosnan aki den e nòmber di Hesus. Danki Señor, tur amargura ta laga. Amargura ta un rais. E ta trabou di e plataforma di nos kurason. Kita nos kurason, nos boluntat, nos mente, nos, nos, tur eseinan, nos emoshonnan. Tur amargura den forma i rais ta wòrdu ranká, ranká for di kurasonnan di Aruba den e nòmber di Hesus. Fuera den e nòmber di Hesus. Den nòmber di Hesus. Den nòmber di Hesus ta wòrdu ranká. Den nòmber di Hesus. Danki Señor, tur amargura ta bai huntu kuné e bijproduct di malesa mental. Den e nòmber di Hesus. For di e hóbennan, for di e adultonan, for di e muchanan, pasobra ya muchanan kaba ta hinká den e kosnan akinan, den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus. Ban pa mi, rumannan, ban pa mi. Bosan ora, ba kabes i ora. Nos ta orando huntu pa Aruba. Esaki ta nos dia di Betico, den e nòmber di Hesus. Así ki nos ta selebr'é, den nòmber di Hesus. Tur forma di rabia nos ta reprendé for dje lugá aki. Hóbennan ku ta kana, Señor Dios, ku rabia rònt, Tata, i ku e rais ta pa motibu di un tata ousente n'e hogar, abusu na hogar, abandono na hogar, rechaso na hogar. Den nòmber di Hesus, e rabia aki den nos hóbennan, e rabia aki den nos hóbennan adulto, E rabia aki den e pueblo di Aruba ta bai den e nomber di Cristo Jesus. Nos ta reprende rabia aki, e vengansa aki, den e nomber di Jesus for di e curasonnan. Den e nomber di Cristo Jesus. Den e nomber di Jesus. Nos ta reprende tur forma di pobresa for di e pais aki. Ban pa mi rumannan. Den e nomber di Jesus. Tur forma di pobresa, tur spiritu di pobresa ta bai. Falta, debe, lucha finansiero. Den nomber di Hesus nos ta reprende spiritu di pobresa aki. Den nomber di Cristo Hesus e ta bai. E ta bai. Señor, alivia e pais, pero alivia e pueblo tambe di debe. E kultura di debe ki nos ta reprendé. Gasta sin tin pa gasta. Den nomber di Hesus. Den nomber di Cristo Hesus nos ta reprendé e spiritu aki di pobresa. Señor, nos ta deklará avanse over, Señor, di pobresa. Nos ta deklará prosperidat den alma, den spiritu, Señor Dios, i den kurpa, Tata. Manera Dios ta bisa, den tur área i den tur forma. Ku lo bai bo bon den nòmber di Hesus. Ku lo bai bon na Aruba den e nòmber di Hesus. Señor Dios, nos ta gradisí bo i nos ta reprendé tur malesa i enfermedat. Nos ta reprendé spesífikamente diabet, Alzheimer, kanser, den nòmber di Hesus, malesa di kurason, den nòmber di Hesus. Nos ta reprendé tur esaki den e nòmber di Hesus. Mental health, nos a menshoná e kaba, nos ta reprendé atrobe den e nòmber di Hesus. Nos ta deklará, Señor, ku bo lo manda ola tras olanan di sanashon riba e pais aki, den e nòmber di Kristu Hesus. Ola tras olanan den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus. Danki, Señor. Tuma kontrol. Tuma kontrol. Tuma kontrol den e nòmber di Hesus. Den nòmber di Hesus. Kolesteròl den e nòmber di Hesus. Amèn. Amèn. Tur e malesa i enfermedatnan aki, tur e spiritunan aki ta bandoná Aruba den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus. Ban pa mi rumannan, ban pa mi rumannan. Laga nos ora sin stòp. Laga nos ora sin deskurashá. Laga nos ora, Señor Dios, den e nòmber di Hesus. Den nòmber di Hesus. Nos ta reprendé esakinan for di Aruba. Tur espíritunan aki ta bai for di Aruba. Nan ta hala bai nort den e abismo profundo di nort ayabanda. Den e laman profundo. Den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus. Danki, Señor. Danki, Señor. Rumannan, mi ke enkurashá boso pa nos sigui un ratu mas. Gloria na Dios. Pa nunka stòp di hasi orashon. Pa bo no deskurashá den bo orashon. Nos a wak poko dia e hues ku e viuda. Kon e viuda aki a molestiá e hues. I ku e hues aki ku no ta wòri ku hende ni ku Dios a dun'é su hustisia, a hasi hustisia na su fabor. I Dios ta bisa, Kuantu mas ami lo hasi hustisia pa boso, kompará ku e hues malbado ei, e hues aki ku no ta tin kurason ni pa hende ni pa ni pa Dios. Amèn, den nòmber di Hesus. Dus, no deskurashá, ku otro palabra, sigui ora, sigui bati, sigui pidi, sigui puntra. Amèn, no stòp, no deskurashá. Alright? Nos ta wak den Proverbionan diestres diesdos. Laat nos wak esei un rato asina. Proverbionan diestres diesdos. Ku ora mañan rumannan nos ta bai tin avivamento number kuater na iglesia. Djes djes or di anochi nos ta kuminsá. Manera e worship team kabi train, nos ta on. Amen? Nos no tin tempu di stop, nos ta stop ora e Spiritu bisa nos stop. Alright, nos ta yega dies or, bai ariba, bin prepará i laga bo oloshi na kas. Den nòmber di Hesus. Bo ta yunando dis bin ku awa. Amen, den nòmber di Hesus. Um, yes. Laga nos wak aki nana. Proverbionan diestres diesdos ta bisa, Spera en bano ta pone kurason sufri, deseo kumplí ta bida largu. Di bia mi ke bisa boso, e Beibel den ortografia rubiano ta kla. Ya, i den febrüari bintitres i bintikuater òf ta bintidos i bintitres e ta bin wòrdu presentá akinan na Aruba dor di Kas di Beibel Kòrsou. Amen. E direktor mes ta bini i dòkter Malon Winet ta bai tei ku otro hendenan. No, ta bai tin un presentashon pa e pastornan di Aruba tambe i gewoon pa e públiko en general. Ta bai ta poderoso den e nòmber di Hesus. Dus akinan ki e palabra ta bisa, dis un dei sigui nos ta bai lesa tur e kone kinan na papiamentu rubiano. Beibel koriente na rubiano. Ok. Pero akinan esaki ta Beibel koriente di Kòrsou. Spera en bano, esei ke men ku ora bo ta spera riba algu, anto e ta tarda den tuma lugar, e ta hasi e kurason sufri òf e ta deskurashá bo. Anto akinan e ta bisa, deseo kumplí ta bida largu, soño kumplí ta bida largu. Dus, ora un soño kumpli di mes, e ta trese bida, obviamente. Pero, pero, no deskurashá. No deskurashá. Hopi di nos ta kuminsá un orashon manera e, e, e chita. Esaki ta un tipo di leon, un tipo di tiger, ku e ta sali kore masha duru mes. I e ta alkansá shen binti kilometer pa ora ku e tipo di kosnan. E ta pasa bo outo bai. Pero su kurason ta chikitu. Despues di un ratu di kore 120 kilometer pa ora e tin ku stòp, pasobra si no e ta muri. So su kurason ta chikin pa wanta e e bisa karedanan largu. Alright? Dus nos no mester ta manera chita, sali kore den orashon, den ayuno 120 kilometer pa ora, habri yanüari keihard, pa mitar di febrüari nos ta total lòs kaba manera chita. No. Ora bo ta ora, bo ta ora sin stòp. Bo ta ora Sin deskurashá, bo ta ora manera e viuda a bai buska hustisia seka e hues malbado. That's how you do it. Ya? Paso bo no por laga bo speransa en bano pone bo kurason sufri. Alright? I kòrda ku Dios a primintí bo i e lo kumpli. Dus, den nòmber di Hesus, tur bo deseonan, tur bo soñonan lo kumpli i esaki lo trese Un mata di bida na bo, òf bida largu na bo, den e nòmber di Kristu Hesus. Bo speransa, bo soño lo kumpli. Lo bo mira kumplimentu den bo soño, den e deseo di bo kurason, loke Dios a pone na bo kurason, den e nòmber di Kristu Hesus. Rumannan, bisando esaki, mi ta bisale pa un motibu, ya. Nos tin sierto gueranan ku ta gueranan largu. Ya, bo tin gueranan ku ta chikitu, kòrtiku, pero bo tin gueranan largu. Pero Dios ta permití gueranan largu pa siña nos kon pa lucha, pero lucha ku fe, lucha den nos fe. Amen? Anto einan bo ta bai siña persistensia, ya, i fe, bo fe ta bai krese pa gueranan largu asina. Ya? I laga nos wak un prinsipio bíbliko akinan hopi hopi importante, rumannan. Mi ta mira ya kaba ta dies ora i kuarenta i sinku, pero un tiki pasenshi, rumannan. Un tiki pasenshi, nos t'ei. No bai, rumannan, tin kosnan bon aki den nan awenochi. Wak ki ta para skibi, E guera entre famia real di Saul i famia di David a dura hopi, guera largu. Dia pa dia, David, ku ta representá kas di Dios, tabata bira mas fuerte, miéntras e famia dje enemigu tabata bira mas swak. Dus den un guera largu, segun bo ora, segun bo yuna, segun bo perseverá den bo orashon, segun bo perseverá i persistí, amen, Gloria na Dios, bo ta mira ku enemigu su kas ta bira ménos, ta bira swak, i bo kas ta bira mas i mas fuerte. Dios duidelijk akinan, e prinsipio aki ta mustra nos ku Dios ta permití gueranan largu pa flex bo múskulonan spiritual, pa bo fe amplia i bira fuerte den e nòmber di Kristu Hesus. Mi ta bisa esaki paso tin spiritunan di Farao. Ya, i kiko Farao ta representá? Di mes e malbado, pero e malbado ku ta kabeson, e ta kurason duru, e no ta laga lòs fásil, rumannan. Ya, i nos ta bezig ainda ku Aruba, no kere ku mi a bandoná e tópiko dje Aruba, pero tin kosnan ariba e plataforma nashonal ku no ta un dia di orashon so, Pero e por ta ta pa semper e tin ku wòrdu orá ariba dje pa motibu di spiritunan di Farao ku tin. Pero Moises a kontestá nan, No tene miedu, Dios ta bisa ami i abo, No tene miedu, wanta duru! Paga tinu na loke Señor ta bai hasi awor pa salba boso, pasobra boso no ta weta egipsionan ku boso weta awe nunka mas. Dus a yega un momento ku Farao a keda, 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 te ora el a bisa, Bosan bai numa, bosan ta liber pa bai. Ainda el a sigui bai nan tras. E ta un spiritu kabeson, e ta un spiritu fuerte, e ta un spiritu stubborn, manera ingles ta yam'ele. Amen. I e ta kana di generashon pa generashonnan. I un orashon chikitu di chita no ta bai par'é. Amen. P'esei nos tin ku tin konan ku gewoon bo tin ku komprendé ku bo tin ku keda ora bai. Ya, e ta un guera largu. Pero mas bo ora, mas persistente i stabil bo ta. Ayera Elie bisa, bo mester ta konstante i stabil. Ya, firme i konstante. E den orashon meskos. Ya, komo disípulo bo mester ta firme i konstante. I Señor ta bisa kinanan, Den e guera largu aki, no tene miedu. Wanta duru. I wak kiko mi ta bai hasi, pasobra e enemigu ku bo ta wak akinanan, bo no ta bai mir'é nunka mas. Dus nos ta tene panòrt aya banda, den e abismo di awa einanan, te den e flur di fièrnu. Ei bounan e ta pertenesé, einan nos ta want'é, ku orashon i ayuno si mester, den e nòmber di Hesus. Mi ke pa bo sa ku e spiritunan di Farao aki, ya, por ta un Jezabel, ya, e por ta un Absalon, e por ta un Korá, e por ta un Leviatan, e por ta un Piton. Right? Pero bou di e unshon, den e nòmber di Hesus, nos ta mara e tipo di spiritunan aki den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Tata, nos ta bin dilanti di bo trono. I e enemigu ku nos ta wak awe, den e guera largu aki, ta bai yega un momento, dor di e konstansia i firmesa di orashon, Señor Dios, nos no no ta bai mir'é mas den e nòmber di Kristu Hesus. Bou di e unshon di orashon i ayuno aki komo arma spiritual, di guera spiritual, nos ta mara e tipo di spiritu aki den e nòmber di Kristu Hesus. Nos ta mar'é den e nòmber di Kristu Hesus. Tata, danki un bia mas. ku nos por ora awor aki na nan Tata pa disípulonan ariba Aruba. Tata pa nan yega na plenitut i komplitut di e kosnan. Plenitut i kumplimentu di e kosnan. Bo por ta yen di plenitut, ya, pero bo tin ku yega na kumplimentu di e kosnan tambe. Ban wak Marko unu, par di prinsipio simpel pero poderoso. Amen. Marko 1, 17. Ban un ratu bek den e Palabra di Dios. Ami ta kere firmemente den e Palabra di Dios. Saka prinsipio di hende, mi ta saka prinsipio for di e Palabra di Dios. Nada di hende. Tur kos di Dios. Marko 1, 17 ta bisa, Hesus a bisa nan, Sigui mi, i lo mi hasi boso spik, piskadó di hende. Tata, nos ta gradisí bo pa nos ta siguidónan di Kristu. Kiko ta un siguidó di Kristu? Un siguidó di Kristu ta un disípulo. Anto si bo ta skucha e vos di Señor bon, e ta bisa bo, Mi ta hasi bo piskadó di hende. Señor, Aruba lo konosé un par di piskadó, Señor Dios, di hende poderoso den e nòmber di Hesus den e guera largu aki. Señor Dios, den e guera largu di inkredubilidat, di religiosidat, di di rebeldia i etsetera kontri Dios, di apatia kontri Dios, Tata, nos ta gradisí Bo pa e piskadó di hendenan aki, disípulonan, mi Señor, ku ta siguidónan di Kristu, Tata, den e nòmber di Hesus. Dus, nos ta ora pa plenitut den e bida di e siguidónan di Kristu aki, e disípulonan aki, den e nòmber di Hesus. Bo santea, bo santa drumí. Gloria na Señor. I nos ta ora Hechosnan unu ocho den nòmber di Hesus. Ta papiando ketu bai di plenitut akinanan. Plenitut pa mi yega na kumplimentu. Hechos unu ocho, kiko ta bisa? Si bo, ma boso lo risibí poder ora e Spiritu Santu ba riba boso i boso lo ta mi testigu na Herusalèm, Hudea, Samaria, sí, te na fin di mundu. Nos ta papia ku Ruman Marsha ku ta kasá di Doc Woolley, anto el a bisa ku Dòkter Howard, Rodney Howard, ayanan na Tampa, so nan ta biba na Tampa, e mall kaminda ta traha na dje, e di mi ta kere ku nan tin e mall ei saturá kaba di konstantemente ta einan pa evangelisá. Amen. Dus den nòmber di Hesus, wak bon aki nan. Lo bo risibí e plenitut, e yenura di e Spiritu Santu ora e baha riba boso. Risibié. E piskadónan aki di alma, e piskadónan di hende aki, den nòmber di Hesus, lo ta yená ku e Spiritu Santu. Awe ta dia di Betico, nos ta selebr'é totalmente diferente. Pasobra nos ta diferente pa motibu ku nos ta yunan di Dios. Nos ta deklará ku e piskadó di hendenan aki, por ta abo ta un di nan, den e nòmber di Hesus, ku bo lo tin e yenura. E yenura di e Spiritu Santu pa bo ta un testigo, un representante, un embahador di Cristo, un evangelista na Jerusalem, na henter Judea, Samaria i sí te na fin di mundu. Kiko ta Jerusalem? Esnan serka di bo. Kiko ta Judea? Esunnan un tiki mas leu di bo. Kiko ta Samaria? Mas ayá di bo bario. Otro distritonan. Unda ta mas ayá den mundu aki? Mas ayá di e frontera di Aruba, den e nòmber di Hesus. Lo bo ta yen di Spiritu Santu. Dus plenitut den sigui mi, Hesus ta bisa, i mi lo hasi bo piskadó di hende. Plenitut! Lo bo kana den plenitut den e promesa aki, pa motibu di bo obediensia di sigui Hesus. Nos ta deklará tambe, Plenitut ora e Spiritu Santu ba riba bo, e lo haña spasio pa bo tin e plenitut di e Spiritu Santu di Dios. I awor kumplimentu, rumannan. Tres prinsipio importante den e ménos Echo, Echonan kuater, 31 aki. Loke a wòrdu primintí, amèn, den su plenitut ta kumpli. Ta kumpli, atei nan. Ora nan a kaba di resa, e lugá kaminda nan tabata reuní a sakudí i spiritu santu a yena nan tur i nan a sigui proklamá Dios su palabra sin miedu òf ku frankesa den e nòmber di Hesus. Wak aki nan, mi ta tuma e promesa aki pa Revival kuater mañan, Avivamentu kuater mañan, dies or di anochi. Amen, na GSCC, nos tur ta bini huntu, einan Ruta 21 ta bai tuma lugá. den e kas di Dios. Ku e lugar ei kaminda nos ta bai reuní, sakudí i ku e Spiritu Santu bin i yena tur pa nan sigui proklamá Dios su palabra sin miedu. Right? Aki ta kumplimentu di e promesanan. Hesus ta bisa bo promé, Sigui mi, i mi lo hasi bo piskadó di hende. Despues ta bisa bo, Mi ta yena bo ku mi spiritu santu, pa bo bai di Jerusalèm bai te na finnan partinan mas ayá di mundu. I di tres bo ta mira kumplimentu di e promesa. Dus, plenitut i kumplimentu, nan dos tin ku bai ku otro. Bo por ta yen di plenitut i no tin kumplimentu. Bo tin ku pone bo mes disponibel pa trapa Dios. I no pida pida, pero den plenitut, den e nòmber di Hesus. Ku e lugar sakudí, Aruba sakudí, i Spiritu Santu yena ful e lugar aki, den nòmber di Hesus. I yen'é ku kumplimentu di e plenitut komo promesa den e nòmber di Kristu Hesus. I pa proklamá, e meta ta pa proklamá Dios su palabra sin miedu, sin bèrgwensa, den e nòmber di Hesus. Saki nos ta deklará pa Aruba. Rumannan, nos ta bai tin Músiko a Músiko i Aruba Ablaze. Sakinan ta proyektonan nashonal den e nòmber di Kristu Hesus. Mi ta deklará ku lo bo ta yen di e Spiritu Santu su plenitut pa kumplimentu di e promesa di bai proklamá Dios su palabra sin miedu tuma lugá den e nòmber di Hesus i milager, señalnan i maravianan lo sigui bo manera Señor a primintí den Mateo 28 den e nòmber di Hesus. Danki Señor Dios. Tata nos ta ora pa e pueblo di Dios. Por ta yená pa sin ku e kumplimentu aki tuma lugar. Den nòmber di Hesus, kumplimentu di Jerusalèm, Judea, Samaria i te na e finnan di mundu. Den nòmber di Hesus. Nos ke ora un ratu promé ku nos bai pa iglesianan di Aruba. Mateo dieseis, inkluyendo di nos di mes. Mateo dieseis, diesocho. Den nomber di Hesus, rumannan, y un presencia di Dios kinan poderoso. Den nomber di Hesus. Mi ta bisa bo, y mi ta bisa bo, Hesus ta bisa, abo ta Pedro esta baranca, y riba e baranca aki lo mi traha mi iglesia. Forsa di morto lo no triunfa ariba dje. Ya, mi lo traha Mi iglesia. I will build my church. Den nomber di Hesus. E baranka aki, Cristo Hesus. Riba e baranka aki, e iglesianan di Aruba lo wordu lantá, lo wordu trahá. Tata, fortalesé iglesianan. Laga nan ta fundá riba e baranka, e úniko baranka, e baranka berdadero, Cristo Hesus. E baranka bibu, e piedra di skina, den e nòmber di Hesus, i nos komo piedranan konektá na e piedra di skina, den e nòmber di Kristu Hesus. Forsa di morto lo no por triunfá riba dje. Nada di morto lo por triunfá kontra Iglesia di Hesukristu. Den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus, nos ta deklará E iglesianan di Aruba, Señor, yená ku plenitut i yená tambe ku kumplimentu di e plenitut. Kurasonnan, Señor, pa bai i piska hendenan den e nòmber di Hesus pa Kristu. Danki, Señor. Danki, Tata. Nos ta seya e anochi ki bai bo sanger i tur loke a wòrdu papiá den forma di prinsipio pero tambe den orashon. E interseshon den e nòmber di Hesus, Tata. Den e nòmber di Hesus. Den e nòmber ku ta riba tur nòmber, e nòmber di Hesus. Danki, Señor. Danki, Tata. Nos ta alabá bo i glorifiká bo. Laga nos gradisié pa loke nos a ora riba dje. Hopi a wòrdu hasi awenochi. Tata, den e nòmber di Hesus. Pa nòrt, pa nòrt bo ta keda. Pa nòrt bosnan ta keda. Den nòmber di Hesus. Den nòmber di Hesus. Den nòmber di Hesus. Wow. Wow, what a year. Si nos hasi e aña aki bon, rumannan, e ta bai ta un aña poderoso. Pero nos mes tin bai kultivá e tera aki. Sí. Nos no por sinta wara maná kai for shelu mas. It don't work like that. Not for us. Dje sinku aña. Dios ta spera madures di nos. Den e nomber di Hesus. Den e nomber di Hesus. Mañan Revival 4. na GSCC. Dies or di anochi, einan Ruta 21 ta bai tuma lugá. Amen. Dus nos ta bai ta den físiko ayanan na GSCC. Adorashon, ta bai tin palabra, ta bai tin ministrashon. Bini rumannan, nos ta bai ministrá na boso. Ta ministrá sanashon, nos ta bai ministrá yenura di Spiritu Santu, nos ta bai ministrá tur kos. Den nòmber di Hesus. Den nòmber di Hesus. I nos tin komo tema e aposento alto òf upper room. Nos a bisa den begin, nos ta bai duna inisio, pone fundeshi na loke ta e skol di orashon aki, ba, Prayer College, ya. Nos haña esaki di Pastor Kwamina, nos ta bai kuminsá pone e fundeshi di dje mañan durante revival. Hopi importante, boso bini pasobra e ta bai ta poderoso den e nomber di Cristo Jesus. Amen. Mañan Revival kuater den nomber di Jesus. Mi no a pone un ora pa caba, nos ta caba ora e Spiritu di Dios duna nos pas cu el a caba, el a keda cla. Den nomber di Jesus. Rumannan, bia mas, nos no ta dje mundo aki mas. Mi a pone un di e enseñansanan ey. Nos no por trata cu e cosnan manera nos ta den mundo. Ya, nos ta riba Ruta 21, nos ta den ayuno, nos ta yunan di Dios, nos ta spiritual. Nos no ta sernan di e mundo aki mas. Nos ta di e mundo, den e mundo, pero nos ta di e mundo mas. Dus bo ta sinta conhuntamente cu Cristo den e, e riba e plataforma celestial, eh, spiritual. Y riba nan con nan ta funciona otro. Right? Dus mañan tra tempo, sosega. Ya, pa nos bini dies or di anochi y traha. Se cu aki ta trabao e ta. It's work. You know, work in the power of the Holy Ghost. Work for Jesus. Amen. Pa nos wak e Aruba cambia. Aruba cambia completamente. Den e nomber di Jesus. Anyway, rumannan, djes'un ora bati caba. Nos ta keda asina. Nos ta topa mañan pues e ori na iglesia. GSCC, dies or di anochi, Revival 4. Den nomber di Jesus. Bon? Blessings, saludo pa Adeline. Danki, danki, ruman Jorge. Wa ruman Nadine tambe por ahí. Um, Reinbert, ruman Sally. Den nomber di Jesus. Sally, kon a bai ku e mata di banana? Laga mi sa. Mándame un mensahe para saber. Eh, ke mas mi ta wak? Ruman Ligia! Ruman Maria Dominguez, bendiciones. Yes, in Jesus name. Ruman Giselle, bo t'ei? Ruman Luisa Brathwaite, ta ken esei ta? Ah, ta Letty, Letty t'ei. Amen. Regine t'ei, tur hende t'ei. Gloria a Dios. Anyway, saludos pa bosan tur. Den nomber di Jesus. Den nomber di Jesus. Danki, Señor. Nos ta alabá bo i gradisí bo, Señor, pa tur kos. Danki, danki, danki. Rumannan, te mañan dies or, alright? Ciao. Blessings.